government support rɛy Nuɔrä cakɔ yɛ lo̱k. Kä kɛ nɛy tin kuɛ diɛl kɛ yɛ pa̱ny te ti pa̱ny ɛ tin cɛ gaŋ ɛ wanɛ tin cia ruacdɛ liŋ. Kɛ ɛ jɛn ɛ yɛn. Kä yɛn thieekä ti naŋ ɛn riäk naŋ ɛ jɛ dhɔɔn Nuäärä naŋ ɛ jɛ kɛ tetdun yɛn gaat tuɔ̱n kɔn la̱t ɛ kɛɛl kɛ government. Nɛy tëë ca yiëë cu thɔl ɔ buk. Ɣöö görkɛ jɛ banä mëë wacɛ pua̱r jɔw jiath in gɛɛr kɛ Kalbari. Kuäär ŋuɔ̱tnɛ mëë jiääk ëëdan ëë dee ram ɔnä. Mëë cɛ bɛ nɛn ɛ ɣöö raan ɛ gɔany kɛ jɛ kɛ cak cak. Yɛ kä yuɔr warɛgak nhial yɛ kä jiɔc ɛ ter kä la. Bi riɛkdɛ bɛ pɛn wi̱i̱ ram mɔ lat jɛ ɛn ɣöö ram mɔ tɛkɛ duer ɔ. La̱t ɛmɔ la̱t ɛn ca la̱t ɛ wur mi yual ɛ Salva Kiir Mayardit cɛ tetdɛ la bi riɛkdɛ tekä yɛn gaat Nuäärä tin nhɔk thi̱n cia yɛ nhɔk ɛn ɣöö ba Nuäärä moc riɛk kɛ tetdun. Ti la riɛk la wa jiööni jɛ kɛ tëë rɛn nɛmɛ kämni ɛ kɔ ba kɔ wä lɛl ɛmɛnɛ. Ko̱mä tɛmɛ go̱o̱rɛ bɛ la̱t do̱r raan la jɔl raan kɛ ciöör thok duëël mɔ. Raan cɔl pilan, dhɔr ɛmɛn tɛɛ cɛ tɛn ɛ ji̱ kɛ̈ɛ̈n cikɛ nyieth kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi la kuäär bi ɣa̱a̱c cikɛ nyieth ɛ thuɔ̱k bɛ jiö thäny ni thi̱n. I̱ duundu thany. Mi luni ɣöö cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ te riɛk bi riɛkdɛ bɛ pɛn kä ji̱ ram in ciɛ nhɔk. Yɛn nɛy diaal in kɔn in da̱a̱k wec Nuäärä täämɛ te riɛk Nuäärä te wi̱i̱dun cɛ te wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit. Ko̱kɛ yɛn in tin cia rɔ päl piny kä kädɛ cia yɛ jiöm ma lat di mɔ ɛ kac. Kuɛ lɛ guic ɛn mal ɛ ɣöö cɛ jiääk kä Junub Thudan tɛ nɛy ti piɛm pan kä Jubɛ. Kä ciɛ pan kä rɔ but kɛ ko̱r ciaŋ. Nɛy ti jäl kä dup ko̱n täämɛ wec cɛ thik kumɛ. Kɛn nɛy diaal ëë kɔn ɛ bolis ɛn wa̱i̱ la yɛ ŋu ca li̱m ŋɛ liw ya naŋ ɛn jɛn ɛ ca yuɔr ɛ cieŋ lɔk kä mëë wa tɛɛr ɛ ko̱r. Nɛ a rɛthɛl tɔ diaal ɔ nɛn tɔ la but kɛ naath ɔ piɛm wi̱c cäär ɛmɔ ɛ Jubɛ ciɛ wec tɔ̱diɛn. Min cɛ kun nuɛɛn kɛ jɛm buɔth. Ram mi ci ben i̱ raan la liɛɛc inɛ cu nyin kiɛ rom yɛrɛ ka̱p cuɔ̱ŋ yɛ ram thiec ɛ lem wi̱i̱ ŋämɔ. Ɛ wurɛ yɛ guic ni ji̱ liec ni ɣän ɛ pɛth ni jɛ kɛ lat ɛ nin guic yɛ ɣä lem. Ɛ lem mɛ naŋ kä ji̱. Dit yɛ pär kɛ guey ɛ ni cuɔ tɛɛr ɛ naath ɛ ni ɛn ɔ gat. Lukɛ piɛm yɛn thuk ka̱th tɔ̱ mi nan cu ɣɔwdɛ thith thuk rɛ̈t kɛ biɛy nä kɛn pi̱i̱m kɛ thith diɛ yan bo̱l luɔɔk. Kuakä lɛ ben thiec yɛ ŋu mi tɛrɛ ɛ ɣöö ca̱ŋ ɛ guic. Mi luni ɣöö ci naar ɛ guic ko̱ naath ci ka tɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ ram mi tekɛ pieth mi gɔaa mi di̱t ɛ guɛc lɛɛr. Ɣɔw mëëdan in la te yiey naath thi̱n la jäl na lɔɔr thil na biɛy nä ɣöö jiacdu mɛ riäŋ cäŋ ni ɛ ɣöö thil i̱ wuɔ̱th ɛ jɔw ɛ ciɛ ŋäc la puut ini ɛ bi̱i̱du biɛ yä. Mä nakä ji̱ buɔth jäl i̱ juan juan lo̱o̱n yɛ ram i̱ ci liɛc ɛ bi wee dɔl ɛ. Dee raa wec in dee nhɔk ɛn ɣöö banɛ wä ciɛŋ kɛ li̱em thi̱n banɛ na kulɛ wä moc thɔl ɔ bu ji̱ pal mɛn moc ɛ kɔ duɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö bakɔ ji̱ dhɔaar a wä luäk. Wec cɛ thim mal ɛn te ri pa̱nyɛ te cuŋɛ kɛ jɛn piɛmdiɛn ɛn ɔ wi̱c cäärä Jubɛ yom in ɣa̱la pi̱m na cäärä. Thilɛ bolis mɛ moc na mɛ käp jɛ cuɔ̱ŋ thilɛ ŋumɛ teti. Nyiɛr rɔ rɔ̱dun bia piɛmɛ wanɛ wee lɔcdun wä luaŋ bia däk piny. A cäp rɛy wä jiɛk kɛn ji̱ nup bi̱i̱n ɛ täämɛ wä inɔni ɛ cäp ɛ ni ŋɔ̱ŋ raan tuɔɔk ni ɛ raan wee a gat wä yual lieth col piɛmɛ tuk. Ɛ ni ŋɔ̱ŋ raan tuɔɔk ni ɛ raan bia piɛmɛ wanɛ wee lɔcdun wä luaŋ bia pal piny. Bolis arkä kɛn kɛl kɛɛl in kɔn te rɛy wec in wanɔ ca na luäŋ kɛ moc a Jesu. Pi̱i̱m kɛ naath ɛn wanɔ guɛc kɛn ni yɛ thi̱n wëë lɔcdun wä luaŋ bia ɛ päl bia wä. Kɛ kɛn pua̱ny dee ni tin la wä ji̱ cur thak kɛn kɛn duac kɛn na kɛ kɛɛt kɛ car. Cɛ pay yɛ wäk cuɔn ɛn dee gat wä bolis mɛ jäl kɛ thɔr ɛ ca gir buɔt buɔt i̱ dee cɛ riey dee gɔɔ. Riey in ka tiath ka lɛ di. Cɛ wee cɛ riey dee yɛ gɔɔ. Kärɛ nɛn mi luni wä wee mɔ ciɛ wee mɛ den rɔ pual thi̱n mɛ banɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ kɔn kac muɔnä. Ɛn government. Canɛ bi nhɔk ɣöö kacɛ kɔn muɔnä.